Ыраах Монголияттан Саха сиринээҕи культура министерствотын ыҥырыытынан Хаҥаласка ыытыллыбыт Олоҥхо ыһыаҕар кыттыыны ылбыт Алтай этно-бөлөх Үөһээ Бүлүү улууһугар тиийэн культура сылыгар анаммыт ыһыаҕы киэргэттилэр. Сиһилии Татьяна Потапова. Быйылгы культура сылыгар анаан ыытыллыбыт Талаан тыллар туоната диэн үрүҥ тунах ыһыах Монголия Улан Баторыттан сылдьар Алтай этно-бөлөҕө кыттыыны ылан кырдьык даҕаны өрө көтөҕүүлээхтик икки омук культурата быһа охсуһар ситимнээҕин көрдөрөн дьону астыннарардыы ааста. Ол курдук икки күн устата Үөһээ Бүлүү олохтоохторугар бэйэлэрин төрүт культураларын билиһиннэрэр хабырҕа ырыатын, биилгэ үҥкүүтүн туруоран чаҕылхай нүөмэрдээх кэнсиэри көрдөрдүлэр. Монголия талааннаахтара саха омук культуратын сөбүлээн, үгүс дьүөрэлэһэр өрүттэрдээх эбиппит диэн бэлиэтииллэр. Тоже такого праздник есть, называйте это Наадам. Наадам это июля месяц. И скоро будем, будем. Там участвовать и все страны мира. Люди, туристов, почетные такие гости приехать наш Наадам. Там это лука есть, там это борцы есть, и скакун есть. Тоже похож. Концерт есть. Алтай этно-бөлөх ырыалара үксүлэрэ төрүт музыкальнай инструменнарынан доҕуһуолланаллар. Манан тирэһиргээн Үөһээ Бүлүүтээҕи народнай оркестр чилиэттэрэ ыһыах быыһыгар бүөмнээн иһирэх көрсүһүүнү тэрийдилэр. Иккили-үстүү айымньылар толордубут, ырыаларын иһиттибит. Биһи бу оркестр кытталаахтар олох просто олох соһуйан дьиктини олох хаһан да истибэтэх музыкатын иһиттибит, онно көрбөтөх студеннарбытыгар оонньууларын иһитэн просто бары астынныбыт. Монгол омук ырыата, музыката киһи этигэр-хааныгар дырылаан, абылаан киирэр, биир төрүт удьуордаахпыт буолуо дуу диэн санааны үөскэтэр диэн үгүс көрөөччү этиннэ. Баарын сылдьалларын, бэҕэһээ сылдьалларын көрдөхпүнэ, отой былыргы Чыҥыс хаантан ыла хааннарыгар тутта-хапта сылдьалларыгар улахан омук дьонноро диэх курдук улахан воинственнай соҕус хайдах эрэ туттан хаамаллар диэн чинчийэн көрөбүн диэн. Монголия курдук ыраах сиртэн ыһыаҕы киэргэтэн барбыт артыыстарга Үөһээ Бүлүү олохтоохторо инникитин сибээһи тутан, өссө кэлэллэрин курдук баҕаларын, махталларын биллэрдилэр. Татьяна Потапова, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ.